welcome back to Tsongarap Talk Show, guys. So namuntlha ani nga lavi ku ri hi vulavula ngopfu hi vanhu namuntlha. Topic ya namuntlha yi ta va different kahle. So guys, ni la ku nyika the upcoming Tsonga rapper maybe 2 or 3 advices nyana leti nga maybe ti nga va pfunaka. So guys, advice leyi ni lava ku nyika the upcoming Tsonga rappers hi leyi. If you know ku ri okay u ni swi veka hi ndlela leyi, ku na genge yo tala leyi ni texaku ka inbox usually because van'wani va search ka Facebook loko va ku revive kuma account ya mina, and until ni endla page ya this show leri ngoyini ku nga ri khale ni ta endla page ya this show. So vanhu vele van texa ka personal account ya mina va ku revive kombela u yi promotela tingoma. Then sometimes ni fanele lo answera ni nga swi tivi no ni ta hlamula yini. Van'wani va ku yini ni road or something ko va ku yini ni nge promoteli music wa wena hi bra mina, or ni teka music wa wena ni fika ni wu posta ka this YouTube channel ku ri vanhu va ta yingisela ivi ku ni promota swa wena. Mina guys a ni nga lavi ku ri vanhu va ni sendela ti-track ivi ni posta ka channel ya mina. Ni twa nga ri swi unfair because ku pfula channel, first of all ku pfula channel i mahala. So as an artist u fanele u make sure ku u na ti-platform nyana timbirhi tinharhu laha u postaku content ya wena ya music. U nge vi artist u pfumala YouTube channel, u nge vi artist u pfumala Facebook page, u nge vi artist u pfumala na TikTok ya inani ya production ya wena. A swi endli sweswo. Loko wo za u pfumala swi swo fana sweswinharhu, u pfumala YouTube channel, u pfumala Facebook page, or u pfumala TikTok, ka sweswinharhu u pfumala sweswo swa 3 mara you are an artist, swi vula ku a wu serious hi swa music wa wena, or a wu serious hi ku ti promotela. A swi pfuni nchumu ku ri u va u ka u chaya tingoma mara ti va ti ka ti yingiseliwa hi wena na ti-brother wena or hi wena na family ya wena. So it's better guys, remember ku ri ti-supporters ta wena u nga ti languteli ngopfu ku ri ti ta va ti ri laha u tshamaka kona or laha u humaka kona. Nkarhi wun'wani ti-supporters ta wena a ti laha u tshamaka kona kumbe laha u humaka kona, ti le matikweni man'wani. So if u nga kota ku ri u create YouTube channel or u create Facebook page laha u nga kota ku posta ti-video, sweswiwani wa swi kota ku posta ti-video ka Facebook, wa swi kota ku posta ti-short clip ka TikTok as well. And loko wo cheka masiku lama ka Facebook wa swi kota ku ri u endla ti-reels. Guys, if u ri artist and u na Facebook page, u tshama u ka u uploada ti-reels ka Facebook page ya wena, u nga pfuli personal account, no, pfula Facebook page then u va u ka operate yona as pusha content ya wena, and then personal account yi ta tirha swa wena. Ku fana na mina u nge ni voni ni nga ni posta swi swa Tsongarap Talk Show ka personal account ya mina. That is why ni ku ni fanele ni ya ni ya pfula Facebook page ya Tsongarap Talk Show. So guys, ni nga mi khomeleti ngopfu hi ku na swi vona ku na video ya leya. So why u nga zami ku ri every time loko u dropa ngoma u yi posta ka YouTube, every time loko u la ku dropa ngoma u sungula u uploada ti-reels maybe ka Facebook, u announce na date ku ri ngoma ya wena yi ta huma rini. Wa swi kota ku u uploada na ti-short clips or ti-short videos ka YouTube channel ya wena, hayi ya mina. So okay, if you're upcoming artist u lava ku pfuniwa ku create a YouTube channel, make sure ku ri ni endla yini, or ni text or u ni WhatsApp ka nambara ya mina ni ta ku pfuna ku ri swi endliwa njhani. Hluphi no hlupha ku va ku a ni vanhu van'wana swi tiva va ta ku a va swi koti,
So for lava va nga swi kotiku mthexeni ka nambara ya mina nda make sure ku na yi tsala lawani, then ni ta mpfuna mahala guys, a ndzi ni lava mali ya wena for ku pfulela munhu YouTube channel. A swi zi swi la no ni ta ka n'wina sweswo, ni to ku byela ku endla yini ku pfula channel, and then ni tlhela ni ku byela ku loko u lava ku upload u endla so na so, then ni ku nyika na swin'wana na swin'wana ku ya mahlweni. Loko wo cheka ti-artist to tala sweswiwani ta Tsonga rap se ti na ti-YouTube channel, okay van'wani ti-Facebook page khale va ri na tona, mara I can say van'wani ti-Facebook page i khale va nga ri na tona, like Xiphola I think Facebook page ya yena ya rini maybe 2019 18 or 2020 somewhere there, nkarhi lowun'wani a tirhisa personal account ya yena, mara sweswiwani u tirhisa hinkwaswo, u tirhisa personal account na Facebook page, ku nga ri Xiphola ntsena guys, na van'wani lava ni nga rivala ku va mention. So guys, for ku kurisa music wa wena u fanele u make sure ku ri wena hi wexe wa ti maketa, at least loko u ti maketa wa kota ku u hlangana na vanhu lava va rhandzaka music wa wena. Sometimes u kuma ku munhu u lava ku sponsora hi something or hi mic, or un'wana u lava ku sponsora maybe hi second hand ya computer khale, wa swi vona ku hemfu u na talent mara on na studio, mara ni nga kota ku ri ni ku zamanyana hi PC na screen u kota ku ri u phusha talent ya wena u ya mahlweni. A va talanga vanhu vo fana va lava, mara na swi tiva ku ri vanhu vo fana va lava va kona laha a xigazeni, ku nga ri xigazeni ntsena, mara na swi tiva ku vanhu vo fana na va lava va kona eka tindhawu to tala. Guys, ku humesa music u sendela vanhu hi ti-WhatsApp, u endla ti-link ta vo ive yini website tani xa hoyozela u sendela vanhu ku va downloada ta hey guys, i mani a tirhisaka hoyozela masiku lama? Vanhu vo tala va le ka TikTok, vanhu vo tala va le ka Facebook, vanhu vo tala va le ka YouTube, van'wana swi ta ku vo sungula ku ni vona ka this video. So na wena loko a ku ri nghoma ni na swi ta van'wani a va ta ku yini nghoma leyi ya ba, loko ku ri ku ni upload nghoma if me if ayi ba vanhu va ta ndzi mfu ngoma ya we ya ba, in that way vanhu va kota ku subscribe, van'wani va kota ku ri va share swa wena, van'wani va swi kota ku endla challenge ngoma ya wena, u hlamala ngoma ya wena un'wana u yi tirhisi ka TikTok, u hlamala ngoma ya wena un'wana u yi tirhisi ka ti-reels le ka Facebook. So it's better u va na ti-platform leti ni nga ti mention as an local artist or upcoming Tsonga rap artist. So guys, video leyi se leyi ngopfu yi ta tlhela ni hlupha ku ri ni edita, I think ni vhela ni yi tsema kwana. So if u lava ku vutisela swo tala ni ku u nga phusha njhani or u nga ti phusha njhani wena without ku involve mali, or u nga kota ku ti promota njhani loko u nga ri na mali, so u ta swi kota ku ri u ni khoma ka contact ya mina. So na khensa hinkwenu n'wina mi nga langutela.